Opisyalen ang nalukatan ti Provincial Skills Olympics. Babay iti panangidaulo ti Technical Education and Skills Development Authority wenno TESDA ken iti suporta ti gobyerno probinsyal ti Ilocos Norte. Ti aktibidad ti pinartisiparan iti agtutubo iti probinsya ken iti trainers. Iti mensahe ni Ilocos Norte Governor Cecilia Araneta Marcos babaen ken ni Bukal Hanson Chua ti Provincial Skills Olympics ket saan laeng amay sa kompetisyon ngem ket di panangrambak pay daytoy ti boundless potential ti Ilocano youth. Babaen ka daytoy manamnamang at dapay ang mapaimbag ti talento ken abilidad ti Ilocano. Hopes that the provincial skills competition will not only serve as a platform for you to showcase your abilities, but also an opportunity to nurture and further hone your talents. Agbayag ti tallo nga aldaw ti Skills Olympics, ngem inpadanon ti gobernador, ano anyaman di ti maiyawi di ti partisipante a kapadasan, ket makatulong to kumadagitoy apaman asang wendanto ti demand ti modern workforce. Kabayatan na digiti mga baka di na dumaduma a kompetisyon iti mangibagi ti Ilocos Norte ti Regional Skills Olympics. Actually, meron tayong tatlong mananalo, gold, silver, and bronze. Pero meron din po tayong Medallion of Excellence. So lahat po yun may prizes po. Ang papasok po sa Regional Skills Olympics ay yung pong mananalo po dito ng gold sa Provincial Skills Olympics. Patyan ti test dati kinapateg ti agtultuli a panangipaayda ti oportunidad kasi ti Skills Olympics para kaditi agtutubo amang diskobre pa kaditi technical vocational skills da. Itibaet nga ado kadagiti pagtrabahuan ti agsarsara kaditi aplikante a nakailepas ti 4-year course kadagiti kolehiyo ken universidad kunada nga addamet digiti work opportunities nga agururay para kaditi nakalepas ti TESDA courses. Diretso na sila sa trabaho kasi ang aming programa ngayon ay training to trabaho program, no? At saka ang strategy is area-based demand-driven. We only conduct programs that are already needed by the industries. Hindi tayo nagkakandak ng programa na walang pupuntang trabaho or livelihood ng ating mga learners. Mark Magdirila, Balitang Solid North.